Pnawn da, croeso i'r sesiwn pnawn ma, croeso'r Gweminarau. Mi fyddwn ni'n edrych pnawn ma ar yr offer sydd ar gael ar hwb, ac mi fyddwn ni'n gobeithio rhoi trosolwg sydyn i chi o beth sy'n bosib i chi fel athrawon yn gwneud efo gwahanol offer yma. So mae'r sesiwn yma pnawn ma'n fyw, mae hwn yn brofiad eitha newydd i ni. Da ni dal yn trio arfer hefo y dechnoleg. Mae'n cymryd chydig amser weithiau i ni fod yn newid rhwng cyflwynwyr, felly plis byddwch yn amyneddgar. Mae'r elfen o wneud o'n fyw yn gwneud pethau chydig bach mwy cyffroes, os ydych chi byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Sy'n edrych drwy ffenast o'n, mae'n edrych yn eitha du, felly croesi bysau na fydd yna fe llythrana, fydd y trydan mynd ffwrdd o'r bethau felly. Ond os fydd pethau ddim yn mynd yn smooth, ydych chi byth yn gwybod lle, bydd'n gweddio fe llythrana, pwy o wir. Ond gobeithio yn gorau, gobeithio fydd pethau rhedeg yn eitha llyfn pnawn ma. Felly Gweminarau ydy hwn, os ydych chi erioed wedi cymryd rhan yn Gweminarau o blaen, byddwch chi ddim yn cymryd rhan drwy ddefnyddio eich camera a'ch meicroffon. Ond mae yna bosib i chi fod yn gyrru cwestiynau i mewn i'r tîm pnawn ma. Da ni jyst angen profi wan yn ei siŵr fod hyn yn gweithio. Felly, os ydych chi'n edrych ar ochr dde eich tudalen ar hyd y top, mi ddylsech chi weld swigan siarad, mae yna ofynod yng nghanol y swigan siarad. So, os ydych chi'n clicio ar yr botwm yma, mae bosib i chi wedyn fod yn gyrru cwestiynau i'r tîm i fod yn ei atab pnawn ma. Felly, mae gennym ni Osian y Sian yn eistedd yn y cefndir. A maen nhw'n mynd i fod yn ateb eich cwestiynau chi. A'r holl bwrpas o'r rheswm bod ni'n gwneud hwn yn fyw heddiw, ydy bod chi'n cael y cyfle i fod yn holi cwestiynau. Felly, plis manteisiwch ar y cyfle, unrhyw beth ydych chi'n hoffi ofyn, gyrwch y neges drwy y botwm dwi wedi cyfeirio ato fan hynt, a mi fydd y tîm yn wedi gorau wedyn i atab gymaint o gwestiynau gallwn ni. Dyn ni gyd fynd efo'r sesiwn pnawn ma, mae yna ddogfen da ni wedi pharatoi, dogfen ar-lein ydy hwn. So mi fydd Hywel ar rhannu'r link i'r ddogfen yma ar yr ochr lle da chi'n holi'r cwestiynau ac yn gweld y sgwrs ac yn y blaen. Mi yw'ch chi weld y link yn ymddangos yn fan hyn. A gwirionedd ydy, fyddwn ni ond yn gallu crafu'r wyneb heddiw wrth edrych ar gwahanol osanaethau sydd ar gael. Felly bwriad yr adnodd ydy tynnu'ch sylw chi at gwahanol gefnogaeth sydd ar gael, pe bai chi wedyn yn dymuno am i ddysgu mwy am unrhyw beth yn ei ddangos heddiw. So fel dwi'n dweud, wnaeth Hywel rannu'r link i hwnnw yn yr ochr efo chi wan. Mi fyddwn ni'n rhannu'r link yma sawl gwaith yn ystod y sesiwn pnawn ma. Felly mi fydd dynnu'r pwysau ddianna chi i wneud lot o nodiadau, mewn rhyw ddeunydd dysgu proffesiynol pellach, mi fydd o wedi cael ei gynnwys yn y ddogfen yma sy'n cael ei rannu hefo chi. Allwch chi plis ysgyrru helo neu bawd i fyny neu wbath i ni drwy'r nodwedd Q&A, jyst ni gael gweld bod hwnnw'n gweithio. A ni wedi cael ambell un dweud pnawn da wan, so mae'n rhaid bod hwnnw'n gweithio. So dwi'n meddwl bod ni'n barod i fynd. Mae gennym ni gychwyn pnawn ma, mae gennym ni Pete Thomas, mae Pete yn aelod o Tîm Hwb yn Llywodraeth Cymru. Mae o'n wedi rhoi trosolwg cyflym i chi o beth ydy hwb, sut mae wedi esblygu dros y blynyddoedd dwytha. Mi fydd y cyflwyniad yma yn Saesneg, a wedyn mi fydd gweddill y sesiwn yn Gymraeg yn dilyn hyn. So, thank you very much, Pete. It's over to you. Helo, pnawn da. Fel dydodd Gwion, Peter Thomas ydw i. Dwi'n aelod o'r tîm hwb yn y Llywodraeth Cymru. Dwi'n wrth fy modd i fod yma. Diolch am y gwahoddiad. Helo, can you hear me? Popeth yn iawn? Yeah. Popeth yn iawn. Right, helo there, pnawn da. Peter Thomas ydw i. Fel dydodd Gwion, dwi'n aelod o'r tîm hwb yn y Llywodraeth Cymru. Dwi wrth fy modd i fod yma. Diolch yn fawr am y gwahoddiad, am y sians i siarad â chi. Mae'n rhaid i mi dweud, dwi dal yn dysgu'r iaith, felly dwi ddim yn digon hyderus i gyflwyno y gweddill yn Gymraeg. Sori, mae'n ddrwg gen i. Ond, wel, dwi hefyd yn dod o'r gymoedd De Gymru, felly mae fy Gymraeg yn mwy fel Wenglish, so better continue in English yn y Saesneg, sorry. Okay, so I'm not sure, but can you see my presentation live on the screen now? Is that right? Howell's pressing all the buttons, I think. Yeah, a couple of nods, perfect. Okay, so I'm going to zip through some of these slides just to give a bit of a background about Hub and a little bit of a future look as well. So, as mentioned, please use the Q&A to ask us questions. Okay, so Hub.
hopefully you've heard of it. Hub is the Welsh word hub, a nudge or a spur or a push to move things on, but it's also a play on the English word of hub, to be at the center of things, and that's very much where we see hub or hub. It's the digital platform for learning and teaching in Wales. Its users are able to access lots and lots of resources, lots of cutting edge programs, really, really important, modern, bilingual resources. So really, really important that you know about this channel. It's the Welsh Government's single strategic digital channel. That's a mouthful to say on a webinar. Single strategic digital channel for everything that's related to education and the curriculum in Wales. It's changed a lot over the years. So if you looked at Hub in the beginning, it's dramatically different now. So please have another look at Hub if you haven't lately. Okay, I'm going to flash through some of these slides now. So the Hub program is all about providing digital services. Long-term aims are fairly obvious, I think. They're pretty important long-term aims, but just so you're aware, it's all about improving educational standards and outcomes. It's an educational program at heart. It's preparing people in school for life and careers, maximising the opportunity that digital opportunities present, and then eventually feeding into the wider Welsh economy. It's come from before Professor Donaldson's Successful Futures recommendation, but it is at the heart of our national mission, this document on the right there from Kirsty Williams. Okay, one of the really good things about Hub being so central and usable by all in Wales, so everybody in schools and maintained schools in Wales have usernames and passwords, is that we're pretty agile and pretty good at working with others in Wales to pull things together quickly. So in response to the coronavirus pandemic, we were able to very quickly pull together our Stay Safe, Stay Learning or distance learning pages on Hub. We hope you've seen those. Lots and lots of advice. The regions, we've worked with a number of the people on this webinar now to pull together some advice, some guidance, some getting started support guides, and then that's a continuing relationship. And that's come about really, really quickly. We are the envy of the home nations for having done that so quickly and so well, I think. So really, really worth taking a look at that. The other thing I wanted to mention on this slide is this sort of purple area here, this keeping safe online area. So that the part of Hub has always been about making sure that our learners are safeguarded and they have appropriate levels of access to online tools, and also that teachers and practitioners are supported in engaging with these tools with our learners. So there's some guidance here, and I've tried to highlight it. I'm not sure you can see it on your screens clearly now, but in the publications area of the Keeping Safe Online zone, there's some very useful guidance. And in particular, you may be interested in this live streaming guidance. That's a very recent addition there, talking about how, or things to consider if you're looking at live streaming lessons with your learners. Okay, quick look at these. I mentioned these to GwE just before, and these have been the outcomes of the programme from the very, very beginning back in 2012. And I think they're all pretty common sense. The important ones, I think, as a teacher myself, are the bottom two, really. Unified, consistent approach, meaning all learners across Wales have access to the same tools. They're able to access the same things on whatever devices they happen to be using. And as long as they've got a relatively modern web browser on that device, they're away. They can use Office, they can use Google, they can use Adobe Spark, and so on. And then finally, from a teacher's perspective, it's this collaboration piece that's really, really important. We don't want everybody in Wales reinventing the wheel every time there's something to do. So let's work together, and Hub offers lots and lots of ways for teachers to collaborate. Okay, this rather complicated looking picture is meant to describe the current state of the nation in terms of Hub at the moment. So the Hub program's grown, and let me just try and describe some of this picture in words. So around the outside, you can see all of the LA. So there are 22 local authorities in Wales, all signed up and agreed to a Hub first approach. We've got the regions along the bottom there in charge of school improvement and supporting professional learning. They're fully bought into this programme. We've got the school at the heart of this programme. This is the crucial bit, really. That's really, really important that we know that the whole delivery of the national curriculum, or the curriculum for Wales, is done by schools and supported by others, but schools at the heart. So you can see that there's lots of little icons on this diagram, things like
Wi-Fi and network points and so on and so on. But what we're trying to say through Hub is that we're providing lots and lots of digital tools, cutting edge, brand new, really modern digital tools. But we're also providing internet connectivity via the PSBA line into all schools. So all of that comes together under the umbrella of Addysg Cymru, or our national mission, Education in Wales. Okay, so we're in a pretty unique position. We've never been here before. Nowhere else in the UK is anywhere like this, and we're envied by lots of people around the world looking at the system that we have in place now. Right, I'm going to flash over these slides very quickly. A wall of text. When I was teaching, I'd never have allowed pupils to put this many words on a slide. But just to mention, lots of investment going on, lots of investment taking place already, and 30 million more next year. All about increasing access to the equipment. Maintain schools in Wales, all users provided, I've mentioned 550,000 people. I'll come back to this national Microsoft licensing deal in a moment, and then device management opportunities. So let me just flash some more numbers at you. I love my stats, and I've got some more of those coming in a moment, but 10.6 million monthly page views. So we've shot up in usage. I won't read all of those out, but just as an example, so the Google for Education tools came onto Hub back in September 2018. They were really, really popular, but their use has grown enormously over the last year. So in April last year, compared to April this year, there's been an over 1,000% increase in the use of Google Classrooms through Hub. And I'm going to try and look at why you use Google through Hub in a moment as well. Okay. So stats is probably too small to make out. The crucial bit of this slide is that it's on the app, and that angle of the graph there is the important bit. We're up with a regular 4 million logins, page views every month. You can see the big spike here was at the start of this home or distance learning period, where everybody seemed to log in with over 10 million people on the site at a time. It's really, really big. Okay, so let me try and deal with some of these questions. Why Hub? Well, first of all, it's free. I'm not supposed to say those words. I'm supposed to say centrally funded, because Welsh Government pay for it all. There are no costs to schools, that means. I've mentioned equity. Everybody in Wales has access to the same tools to start with. So there's no postcode lottery in terms of this teacher's doing really good things or that school is doing really good things. Everybody can access this on whatever devices they have. So there's a mention here again of the National Microsoft Licensing Agreement, and this is groundbreaking. So I just want to spend just a minute on this. We've negotiated a really, really good deal with Microsoft and managed to obtain a license for all teachers and all learners in school to download the entire Office package for free, and to install that on up to 15 personal devices. I think 15 is probably too many for any individual, but that does mean you can install it on your laptops, your PCs, your MacBooks, your iPads, your Android tablets, mobile phones, and so on, and still have access to all of these cutting edge, top-notch tools. So that's really important to be aware of. From our perspective, it's really important in terms of the impact of poverty on attainment. We don't want learners losing out because they can't afford to buy the latest software. It's all available. Hub available, as I mentioned, on all sorts of different devices, and schools can use the money that would have been spent on buying these bits of software and digital services in ways that they see fit, rather than paying for platforms. Okay, quick mention of Google. So Google, as I said, really, really popular, increasing in popularity. Why use Google through Hub? It's possible to set up your own domain. Lots of people have. Lots of people who've set up their own domains in the past have moved into Hub because it's not just the Google world out there. So they've realized that learners need experience of the other tools that Hub provides with a single sign-on. So that's a really important piece. I think I've mentioned it here, bullet point number 2, with one login. It's really, really easy to log into Hub, into Google, into Office, into all these different tools, one single login. We spend a lot of time reading the T's and C's. It's really sad. The ones that pop up when you start a new piece of software, nobody reads those. We do.
we've got a team of legal experts and security experts who read through those terms and conditions for all the apps and extensions and add-ons that you might want to look at. We have the reputation of being pretty severely strict on what we allow through Hub, and that's definitely because of this. So we're very aware that we want to safeguard and protect our learners and teachers from any worries that might occur through somebody clicking accept a license agreement and then sharing personal data in ways that they wouldn't have even thought about. So, we take that very, very seriously. If you wanted to look at what goes on in terms of Hub, there's an entire area called our Trust Centre. It's part of the Hub Support Centre. Have a look at that, and that outlines and tries to make completely transparent where we stand on all of these things. Independent platform security checks and health checks and so on. Okay, we have really good relationships with the supplier teams around the UK. So we talk to Microsoft all the time, we talk to Google all the time. We've literally just come out of a webinar with the Adobe team. We talk to them all the time. They don't have time to talk to individual schools. So be part of the Hub platform, be part of that bigger picture. Let's do this as Wales rather than individuals, is what I'm saying here. Okay, and final piece on here I think is really important is the collaboration. So you can use the Hub domain to collaborate with all teachers across Wales. And of course, it's backed up by the Hub support team. Now, I hear this quite a lot. I don't know if this is how you're feeling about this. I hope not, because I can see there's lots of people here on the call today. Secondary schools don't need Hub. Well, I don't think that's actually true. There's a bit of a myth about that. There's lots and lots of primary schools already using Hub, and lots of secondary schools have used Hub, are moving over or have moved to Hub as well. Main things seem to be reducing costs, that no worries approach about the safeguarding and compliance and GDPR and all the rest of it. All that's taken care of by the Hub team, so you don't have to worry about it. You do have to worry about it if you're not using the Hub versions. We are providing national licenses. So the Adobe Spark license, for instance, is the premium license with the added branding, availability, and additional images and so on. So it should cost something like £10 per user per month, but we managed to get that as a Wales-wide license as part of Hub. Hub, I mentioned, is the place to be in terms of curriculum and professional learning resources, and it's a single strategic channel. So, we'd say, yes, secondary schools do need to start seriously thinking about using Hub if you're not already. There's definitely something that you can benefit from. So if you haven't looked lately, please have a look now. Okay, that was a rather whistle-stop tour through a number of slides. I think Oshan and Sean have been busy on the questions in the background. Is there anything that I need to pick up on? All quiet there. Oshan's answered them all. Fantastic. Diolch yn fawr iawn, Pete. Thank you very much. Croeso, diolch yn fawr I chi hefyd. Os oes gen rhywun gwestiwn, dwi'n siŵr bydd Pete yn aros hefo ni am ryw chydig o funudau. So if anybody has a question, Pete, can you stay around for about 5 minutes to see whether... Yeah, of course, yeah. A question. Thank you. Felly, gret, lot o wybodaeth fanna am gefndir Hub a beth di oblygiadau fo gan y blaen. Wedyn, beth da ni'n mynd i wneud am weddill y sesiwn wan ydy cyflwyno yr gwasanaethau sydd ar gael I chi drwy Hub. So, da ni'n mynd i fynd drwy'r rhaglenni. Fel dwi'n dweud, trosolwg byr sydyn fydd hyn. A fydd unrhyw wybodaeth ychwanegol da chi angen wedyn I ddysgu mwy am y rhaglenni yma. Mi fydd o ar gael yn y ddogfen. Dwi'n siŵr wneud Hywel rannu'r link yn y ddogfen yna I chi eto wan yn yr adran chat. Wedyn, dwi'n mynd i chi drosodd ni Hywel Roberts, mae'n aelod o'r tîm digidol. Mae Hywel yn mynd I gychwyn trafod Flipgrid efo chi. Diolch, Hywel. Diolch yn fawr, Gwion. Helo bawb, gobeithio bod pawb yn iawn. A diolch yn fawr iawn I Pete hefyd. Felly, mae'n lot o bethau ar gael ar Hub. Felly, heddiw, nhw'n ni jyst gael gweld y math o bethau sydd yna, a edrych chydig bach mwy ar meddalwedd o'r enw Flipgrid, a wedyn byddwn ni'n mynd trwy ambell I beth arall. Ond y benna Flipgrid fydda i'n edrych arno fo. Felly, wrth fynd ar Hub a mewn gofnodi,
Wel, cyn mewn gofnodi, so ni'n mynd ar yr menu fan hyn, so ni'n newid i Gymraeg wan, ni gael gweld yn y Gymraeg. A mynd i'r ddewislen. Mae'r opsiynau yna. Ond unwaith ydyn ni'n mewn gofnodi, mae yna ddipyn fwy o ddewis wedyn yn cael ei ddangos. Fel i'r cyfrifiadur wneud i beth rwan. Bach yn ar y 10 heddiw. Dyma ni. Felly, unwaith ni wedi mewn gofnodi, os ni'n pwyso'r bwtwm yma, erbyn wan, mae yna fwy o bethau wedi ymddangos. Felly, yn beth cyntaf, na i wneud i fynd lawr i Flipgrid i fan hyn. A be mae'n neud gyntaf, mae'n gofyn os ydych chi eisiau mewn gofnodi yn defnyddio eich cyfrif Microsoft neu in Google. Felly, yr unig beth sydd eisiau bod yn ymwybodol ohono fan hyn, os ydych chi yn dewis in Google, bod chi'n defnyddio Google bob tro. Felly, be nain efo os wnaeth chi'n sydyn o'n. So, os dwi'n mynd allan o hwn, dyma be gewch chi os ydych chi'n mynd arno fo tro cyntaf. Felly, os ydych chi'n mynd ar ein Microsoft tro cyntaf, mae eisiau chi defnyddio'n Microsoft trwy'r adeg wedyn, yn lle defnyddio'n Google weithiau wedyn defnyddio Microsoft. Achos be mae'n wneud, mae'n creu 2 gyfrif gwahanol. Felly, jyst cofio pa'n ydych chi wedi ddewis y tro cyntaf, dewis hwnna bob tro wedyn. Os na i ddewis yn Microsoft eto rwan. A mi ai mewn i'r cyfrif, mae'n gofyn i chi eto am eich manylion hwb. Mae'n chydig bach yn ar y 10 heddiw fel ni'n deud. Felly, ffordd mae Flipgrid yn gweithio, neu'r iaith mae Flipgrid yn ddefnyddio, ydy grids. Grids ydy'ch dosbarthiadau chi. A wedyn, yn fyma, ydych chi'n gweld mae gennau 6 dosbarth o fewn yn Flipgrid i. A fel ydych chi'n gweld yn fan hyn, mae'n deud bod yna 1 topic yn y dosbarth yna, mae yna 2 topic yn y dosbarth yna, felly topic yn iaith Flipgrid ydy'ch pwnc chi mewn ffordd, neu eich tasg chi, y tasg y diwrnod fath o beth. Felly be ydy Flipgrid? Felly Flipgrid ydy platfform i osod fideos i ddisgyblion o fewn y dosbarth gen yr athro neu'r athrawes, a wedyn mae o'n ffordd ddiogel iddyn nhw edrych ar y fideo na ydych chi wedi greu, a wedyn gyrru fideo yn ôl i chi fel ymateb. A mae'n anhygoel gweld be fysa'r rhai plant yn dweud wrth sgrin na fysa nhw'n dweud wrth yr athrawon. Fedrwch chi weld mwy o bersonoliaeth yn dod allan gan yr unigolion, a mae'n bersonol iawn i'r plant. A mae'r plant efallai sy'n swyl yn y dosbarth yn dod allan efo bob math o bethau ar sgrin. Mae'n rhoi llais i'r plant. A hefyd, be mae'n neud ydy rhoi amser i'r plant feddwl am yr ateb yn hytrach na weithiau yn y dosbarth, ni'n gofyn cwestiwn am rhoid y plant ar y spot ydy. Mae hwn yn gadael nhw gymryd amser i feddwl beth nhw eisiau ddeud a wedyn postio fideo yn ôl. A beth arall mae'n neud ydy adeiladu cymdeithas a perthynas o fewn dosbarth. Rhywbeth sydd wedi bod yn amhosib i wneud mewn ffordd yn ystod yr cyfnod anodd mae ni wedi bod drwy fo ac yn dal yn efo ar hyn o bryd. Felly, ia, mae o'n ffordd o rannu fideo yn ôl ymlaen efo disgyblion y dosbarth. Reit, felly, o'n i'n sôn o blaen, gred ydy dosbarth, a os o'n i'n mynd mewn i'r dosbarth yma rwan, o'n i'n weld, fi'n gwneud un mock i fyny fan hyn, dosbarth ffug, ac o fewn fan hyn, mae gennym ni 1 neu 2 topic. Felly be nai, a yn ôl rwan nôl i My Grids, a creu dosbarth newydd, felly wrach, os ydych chi ddim wedi defnyddio Flipgrid o'r blaen, beth cyntaf ydych chi eisiau gwneud ydy mynd i Add New Grid. Felly, adio dosbarth newydd. Felly, yn fan yma, ydych chi'n dewis enw'r dosbarth. Felly, yna rhoi dosbarth moel famau. A y peth nesaf eisiau dewis ydy school email yma hyn. Na i jyst sôn chydig bach mwy am hwnna yn y dudalen nesaf. Ond school email sy'n eisiau ddewis. A wedyn, mae'n
gofyn, os ydych chi eisiau newid y cod fysa'r plant yn defnyddio ar mwyn cael access i'r Flipgrid yma mewn ffordd. Felly, dwi am roi moel famau i lawr fel enwi'r dosbarth a wedyn pwys ar next. Dyna fama, dyma lle mae chydig bach o ddiogelwch yn dod i mewn. Felly, ar hyn o bryd, dim ond pobl sydd efo access i account at hubmail.net fydd yn gallu defnyddio Flipgrid yma, neu fydd yn gallu gweld y fideos mae pobl wedi greu. Ond un peth sydd eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n gwneud yn fan hyn ydy, mae eisiau adio yr e-bost newydd hefyd i mewn. Mae y domain yna wedi cael ei ychwanegu hefyd. Yr hubmail.net oedd yr hen domain, a hwn ydy'r un newydd. Felly, mae eisiau pwysau enter fan'na. Unrhyw un efo'r account yna, bydden nhw'n cael access i Flipgrid. Mae'n pwysau next. A rwan, mae'r grid yn barod. Yn sydd yma, ydych chi weld rwan bod posib rhannu hefo Microsoft Teams, neu mae posib rhannu hefo Google Classroom. Felly, mae hyn yn gwneud pethau'n haws o ran hynny. A hefyd, mae posib copio yr URL na mewn ffordd, a i osod o mewn unrhyw ffordd, os ydych chi'n gallu rhoi ar CISO, neu dros e-bost i'r plant, dibynnu sut ydych chi'n cysylltu efo'r plant o ddydd i ddydd. Wedyn, mynd i'r GwE grid. A mae nosbarth wedi cael ei greu wan. Yn automatic, be sydd yn digwydd ydy bod Flipgrid yn creu topic i hunain yn automatic. Dwi jyst yn mynd i ddileu hwnna wan, cael gwared o hwnna. Hwnna. Delete. Felly rwan, does na ddim topic hynny. Felly, peth cyntaf, ydw'n ni'n neud yma'n hyn, ydy edrych ar y co-pilot. Dwi'n clicio ar y co-pilot, be mae hyn yn alluogi chi wneud ydy adio mwy o athrawon i fod yn rhan o'r grid. Mae hwnna wrach o bosib yn fath o ryw added security mewn ffordd, oherwydd bod yna athro arall yn gallu gweld be mae'r plant wedi rhoi i fyny, a hefyd wrach be mae'r athro yn rhoi i fyny hefyd. Felly, peth nesaf sy'n gwneud ydy rhoi add new topic. A wedyn mae o'n mynd â chi drwy y camau o greu topic newydd. Felly, os o blaen, yna ffrind i fi ofyn, dwi eisiau gofyn wrth y plant, gan bod gen ni ddim mabolgampau yn yr ysgol y flwyddyn yma, dwi eisiau nhw ffilmio nhw yn gwneud mabolgampau adra ac yn gyrru o nôl i mi. Neu esiampl arall ydy bod y plant ienga wrach jyst yn deud helo a bod nhw'n cael gweld i wathro neu athrawes. Felly, ni'n rhoi yr esiampl cyntaf newn, ni'n rhoi mabolgampau fan hyn, mwyn chi gael gweld rwan. Mabolgampau. Mae yna le wedyn i roi chydig bach mwy o fanylion yn y prompt yn hyn am y dasg. Rhaid jyst rhoi mabolgampau am heddiw, ond fedrwch chi weld bod posib rhoi mwy o gyfarwyddiadau yn fanna i'r plant. Y peth nesaf ydy, mae gennych chi 10 munud i recordio eich fideo chi i roed i'r plant, ond fedrwch chi gwtogi yr amser sydd ar gael i'r plant recordio a rhoi rhywbeth yn ôl i chi. Felly, os ydych chi eisiau ateb o fewn ateb sydyn, so chi'n gallu rhoi o lawr i 15 eiliad. Ond ar hyn o bryd dwi'n hapus efo rhoi munud a hanner yn nhw gael roed fideo mabolgampau yn ôl. Mae hwn yn ddarn hynod bwysig, Felly mae rhaid i hwn fod ymlaen. Mae posib switcho fo ffwrdd. Dwi'n meddwl bod o'i ffwrdd yn automatic, felly jyst byddwch yn ofalus yma bod hwnna ymlaen. Video moderation ydy hwnna. Felly mae hwnna'n galluogi, os oes yna rhywun, os oes yna disgybl yn gyrru fideo i chi, mae rhaid i chi wylio fo a deud bod o'n iawn, bod yna ddim byd anweddus yno neu rhegi neu beth bynnag cyn i neb arall fedru weld o. Felly, newch yn siŵr bod hwnna ymlaen. Wedyn, hwn ydy'r ffordd o drio cael y plant, ysbrydoli'r plant. Mae'n wahanol ffyrdd o wneud hyn, so chi'n gallu recordio fideo eich hun o'ch gwyneb chi, fedrwch chi uploadio fideo ydych chi wedi greu o'r blaen, neu fedrwch chi defnyddio YouTube, wrach yn yr achos yma fydwch chi'n defnyddio clip o Usain Bolt yn rhedeg, a wedyn wrach sy'n nhw'n trio efelychu hynny.
A wedyn, mae gen chi lot o beth eraill yn hyn. Ond heddiw, be nhw'n ni edrych ar y record y fideo. Gwasgu hwn. A wedyn, cyfyd chydig bach amser i lwytho. Ac ar yr ochr yn fan hyn, mae hwn yn feature handi i gael. Felly, os ydych chi, fatha fi, yn gallu cofio be ydych chi eisiau ddeud y plant, a posib rhoi y sticky notes ar ganol y sgrin, a fydd o ddim yn ychwanegu'r sticky notes fel rhan o'r fideo. Wedyn mae posib teipio yma ne, be bynnag ydych cyfarwyddiadau chi. Fydd hynny'n hwyluso pethau. Rhaid y gwylod, mae'n ambell i filter, text, a mae posib rhoi sticker dros eich gwyneb chi er mwyn cuddio'ch gwyneb. Fedrwch chi roi, mae'n un filter yn un, dwi'n gweld yn eitha defnyddiol plant ar gyfer plant swil o'r eich, os ydyn nhw'n rhoi pixelate ymlaen, os ydyn nhw'n eisiau danos i gwynebau. Dwi'n mynd i roi i ffwrdd fel e. Oce, dyma'n opsiynau eraill fan hyn. So, os ni'n pwysau'r bwtwm yma, ni'n fewn o dda heddiw, os ni'n llawer o amser, ond mae posib uwchlwytho fideo ydych chi wedi greu yn barod, yma fel rhan o'r fideo, a wedyn yn fan hyn, mae posib rhannu sgrin, mae hwnna'n rhywbeth newydd sydd wedi dod fewn i Flipgrid, ond o'n i ddim dros hwnna heddiw. Felly, o'n i jyst dros y basics heddiw. Oce, felly dwi'n rwan yn hapus a dwi'n barod i recordio fideo, rhoi neges dros fideo i'r plant rwan. Yr unig beth sydd dwi angen wneud ydy pwysau record. Helo blant, gobeithio bod yn iawn. Gan mi fydd yna Mabel Gampe, yr wythnos yma, neu Lenny, fysach chi'n gallu gwneud fideo ond eich hunain yn rhedeg 100 metr i mi a yrru o nôl os gwelwch yn dda. So pause. Dyn ni'n hapus, ydych chi adio mwy hwnna os ydych chi eisiau, fel ddim ymlaen. Chi review i weld os ydych chi'n hapus, a wedyn chi adio mwy. Helo blant, gobeithio bod yn iawn. Neu mynd yn ôl. Dwi'n hapus o a mynd ymlaen. Wedyn, be mae'n ofyn amdano chi wedyn ydy creu selfie. Felly mae plant nhw wrth i bodd efo selfies dyddi yma yndan. Felly, y rheswm dwi'n gwneud selfie ydy pan fyddwch chi'n cael gwaith y plant i fewn, bydd yna rhyw gylch bach digon tebyg i beth ydych chi'n weld ar Instagram, pobl sy'n dwi'n Instagram, a fydd yna lun thumbnail o'r plentyn yna. Felly mae jyst yn neud pethau chydig bach gwell o ran ydych chi'n gallu gweld yn sydyn pwy sydd gyrru'r gwaith i chi. Felly, jyst rhyw fath eto, tynnu llun, ddim neu'n byd am y llun yna, lle dwi'n hapus, symud ymlaen. Eto, mae gennych chi'r features yma rhaid i gwylio os ydych chi eisiau. Ac yn slo bach, ond bod yr rhyngrwyd yn ar y 10 heddiw, mi fydd o'n creu y topic i chi. Dyna fo, complete. Felly, chydig bach mwy o bethau fan hyn i wneud cyn creu y topic. Ydych chi wedi creu y ffocws yma na. Ydych chi eisiau clicio rwan, more options. A mae posib rhoi tip, a sut i wneud y dasg i'r disgyblion. Wedyn mae posib rhoi attachments, URL, os ydych chi eisiau rhoi PDF, dyna fysa'r lle i roi hwnna mwyn gwylio'r PDF cyn gwneud rhyw dasg. Topic status, felly os di'n actif, mae pwy bynnag sydd wedi cael y cod gennych chi'n gallu i weld o. Os ydych chi'n rhoi ar frozen, maen nhw'n gallu weld o, ond ydyn nhw'n methu recordio fideo, ac os yw'n hidden, wrth gwrs, does neb yn gallu weld o. Mae rhaid o fod ar actif mwyn i'r plant allu creu fideo. Rwy'ch chi wedyn newid yr launch a free states yn ôl fanna. Wedyn, ambell i beth arall ydych chi eisiau droi, neu'n siŵr bod i ffwrdd, ydy'r view count a likes. Dyn ni'n eisiau i'r plant fynd yn rhyw gystadleuaeth faint o likes neu faint o view count sy'n mynd i gael. A wedyn, un peth arall sy'n ni'n siarad amdano fan hyn ydy student replies. Felly fysa plentyn yn gallu uwchlwytho fideo, ac os di hwn ymlaen, fysa plentyn arall yn gallu ymateb i'r fideo yna. Felly wrach os yw hwnna'n rhyw nodwedd fysa chi'n hoffi gael, ond wrach mae'n eisiau siarad amdano fo gyntaf a cytuno os ydych chi yn ei wneud o neu ddim. Ar hyn o bryd, genna i, dwi wedi droi o ffwrdd. A wedyn, cadw feedback yn basic, a wedyn create topic.
Be ydych chi'n cael wedyn? Ydych chi'n cael cod dim ond ar gyfer y topic yna. Felly, os ydych chi wedi rhannu'r cod y dosbarth efo'r plant ar y cychwyn, chi'n yr un moel famau yna, fysa ddim angen rhannu hwn eto efo'r plant i ddeud y gwir, achos fysa nhw'n gallu jyst mynd fewn ag allan i'r dosbarth. Os ydych chi eisiau rhannu cod i'r topic, dyma, mae'n gweithio yn yr un ffordd. All set, barod i fynd. A dyma ni, felly, os a'n nôl lan i dosbarth moel famau, fedra i weld am bod fi wedi creu un topic fan hyn, a bod y topic yn actif, oce? Felly, os ydw i eisiau gweld sut mae hwn yn edrych i blant, so ni'n mynd i view fan hyn, a mae'n dweud view as a student. Felly, pan mae'r plant yn derbyn notification, neu fydd nhw yn gweld hwn, fydd nhw yn dewis un o'r rheina, mwyn dewis yw cyfrif hwb. Ac eto, wneith o mond gweithio efo cyfrif hwb gan bod chi wedi gosod hwnna ar y cychwyn. Mae'n bwysig bod y plant yn deall yna. Mae ambell i riant dwi wedi cael yn dod yn ôl yn dweud bod o ddim yn gweithio, achos bod nhw wedi defnyddio i'w e-bost personol ydy o. Felly, dyma dosbarth moel famau, dyma be mae plant yn weld. Os oes nhw wedi rhoi cyfarwyddiadau yn y description, mae wedi dod i fyny fan hyn. A mae'n ei deitl, a wedyn mae'r plant wedyn yn gallu gweld y fideo dwi wedi greu, yn gofyn nhw be i wneud. Helo plant, gobeithio bod yn iawn. A wedyn, os nhw'n sgrolio lawr, yr unig beth fy nhw'n weld wedyn ydy'r darn plus efo'r moderated fan hyn. Ddim nhw'n gwybod yn syth, os nhw'n gyrru rhywbeth, bod nhw ddim wedi weld o gyntaf cyn rannu efo pawb arall. Mae'n gweithio union rhyw fath. Mae'n gweithio union rhyw fath ar ochr y plant ac ydy o ar ochr y athrawon. Fes ni'n pwyso record a response. Yn sy'r plant wan yn recordio hynny yn rhedeg y 100 metr yma. Union rhyw fath, oce? Felly mae gen nhw'r sticky notes ar yr ochr yma hefyd, os dyn nhw eisiau. Ydych chi'n gallu gweld fan mae gen nhw limit o funud a hanner fel o'n i diosod iddyn nhw. Dim o hwn ar yr ochr, sy'n danos y topic. Os oes nhw wedi sgwennu'r cyfarwyddiadau sy'n dod i fyny ar mwyn atgoffa nhw'n union be oedd y dasg. A wedyn, mae o jyst yn mynd drwy hwnna eto. Felly, sa'ch chi recordio, rhaid selfie, a wedyn postio, a dyna ni wedyn. Sef o'n dod i fyny ar sgrin yr athro wedyn fel bod yna rhywun. Felly, sa'r athro mynd fewn i fan hyn, mewn i'r map o gampau. Ac yn hytrach na 0 responses yn fan hyn, fysa chi'n gweld nhw'n dod i fyny fesul disgybl lle. Da ni'n mynd i weld wan mewn i ddosbarth dosbarth arall mwyn chi gael gweld beth sy'n posib gwneud. Fysa i mewn i ddosbarth yma. Mewn i topic. Dwi'n gweld bod yna 4 person wedi rhoi fideo fan hyn, ac ar hyn o bryd mae pob un a hynny'n hidden, oce? Felly unwaith ydw i yn troi hwnna i actif, mi fysa pob un aelod o'r dosbarth neu sydd wedi ymuno efo Flipgrid yn gallu gweld y fideo yna. Felly dwi'n hapus ar hyn o bryd bod neb arall yn gallu gweld fideos pobl eraill, oce? Felly os dwi'n mynd mewn i waith yr unigolyn yma, dwi wedyn yn gallu gweld yr ymateb yma, a wedyn be dwi'n gallu gwneud ydy gasod rhoi adborth i'r plentyn. Felly mae hwnna'n gweithio union i'r fath. Eto, mae sgrin yma yn dod yn gyfarwydd efo chi. Felly mae'n gweithio union i'r fath eto os ydych chi'n gyrru ymateb neu adborth yn ôl i'r unigolyn yna. A hefyd, yn y gwylod, mae'n y le wedyn i roi comments yn ôl dim ond i'r unigolyn yna. Felly wneith yr feedback neu'r adborth mond fynd yn ôl i Ffion, a hefyd wneith y comments dim ond fynd yn ôl i Ffion. Hwn sy'n eisiau bod yn ymwybodol ohono fo ydy'r reply button ar y gwylod fan hyn. Os fysa chi'n defnyddio hwnna, mi fysa y reply yn mynd i'r plant eraill, a mi fysa'r plant eraill yn gallu gweld yr adborth. Felly dim ond sticio i'r ochr dde yma, a wedyn dyn ni'n gwybod bod ni'n saff wedyn. Feature arall yn fan hyn ydy, os ydych chi wedi cael lot o
fideos fel y Mabel Gamp yma ac eisiau creu un fideo mawr o'r gwaith cyfan, mae posib pwyso'r bwtwm yma fan hyn, mixtapes, a be mae'n neud ydy creu playlists o'r fideos i gyd. Okay. A dyna ni Flipgrid yn sydyn. Felly peth nesaf yna cyn pasio nôl i Gwion ydy mi na i edrych ar Google a mynd edrych ar nodweddion sydd ar Google. Felly eto mae rhaid mewn gofnodi mwyn gweld Google Accreditation fan hyn. Unwaith ydych chi wedi clicio yna fo. O ran dewis hwb, mae hwb wedi penderfynu wrth wasgu'r bwtwm yna, ydych chi'n mynd syth i classrooms. Ond be mae rhai pobl ddim yn ymwybodol ohono fo, ydy fod yna yn ogystal ar classrooms mae fan hyn, felly mae posib yn mewn iddyn nhw. Mae yna beth ydych chi'n galw'n waffle ar yr ochr fan hyn. So, da ni'n clicio ar y waffle, ydych chi wedyn yn gweld yr holl apps sydd ynghlwm hefo Google for Education. Dwi'n gennych chi docs, sheets a slides sydd fel Word, Excel a PowerPoint. Dwi'n gennych chi sites sydd yn galluogi chi greu gwefannau hawdd ofnadwy. Mae gennych chi Google Forms mwyn creu holiaduron os ydych chi isio. A mae'n bob math o beth eraill, ond yn anffodus, gen i'n amser i fynd dros hynny rwan. Felly, os di Gwion yn barod, nhw'n ni'n drio pasio nôl i Gwion. Yn barod Gwion? Gret. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Sgwr eiliad i fi sy'n rhan yn sgrin. Deg yma mae'n peth am drong fel arfalwch. Iawn, mi ddylswch chi weld yn sgrin i wan. So, dwi'n di siarad yn gyflym iawn efo chi am Google Classroom. A swn i'n meddwl bod oedd dipyn o honna chi yn defnyddio Google Classroom yn barod. Y rheswm dwi'n dweud hynny ydy, mae hwn wedi cael ei dderbyn yn ffafrol iawn o draws y wlad i gyd. Mae hwn wedi yn rhaglenni mwy poblogaidd sy'n ni'n dweud sydd ar hwb. Wedyn, mae bosib bod eich ysgol chi yn defnyddio hwn tu allan i gyfrifon hwb, so bod gennych chi eich cyfrifo Google chi yn wedi gosod. Y newyddion da di bod o bellach ar gael ar hwb ers rhyw 19 mis. Wedyn, mae'r opsiwn yna wastad i chi fod yn defnyddio hwn hefo, fel o Pete yn sôn gynnach yr single sign-on, so bod gennych chi un cyfri, a mae hwnna wedyn yn gweithio ar bob dim i chi. So Google Classroom, yn syml, ffordd syml iawn i chi fod yn rhannu a derbyn gwaith gan ddisgyblion. So hwnna'n gallu bod mewn sefyllfa dosbarth, pan pethau yn mynd yn ôl i'r normal, neu so mae'n gallu bod mewn sefyllfa, mae wedi bod yn ddefnyddiol iawn i lot o ysgolion yn ystod y cyfnod yma o ddysgu o bell. Felly mae o'n caniatáu, cyn bellaf bod gennych chi fynediad i'r we, mae'n caniatáu i chi fod yn gosod tasga a wedyn derbyn gwaith, a wedyn cadw hwnnw yn drefnus hefyd i gyd mewn un lle. Felly beth dwi'n mynd i wneud ydy, dwi'n mynd i sgrolio lawr. Mi allwch chi fod yn aelod o sawl dosbarth gyda llaw. Mi allai i fel athro, mi allai gael rheolaeth dros nifer o ddosbarthiadau. So, ni'n gallu cael math set 1 blwyddyn 10, math set 1 blwyddyn 11, math set 2 blwyddyn 7. Mae yna nifer di-ddiwedd os dwi'n cofyn iawn o ddosbarthiadau allwch chi fod yn rheoli. Rhyw fath o safbwynt disgybl, o safbwynt disgybl, mi allai i fod yn aelod o sawl dosbarth gwahanol. So, ni'n gallu cael Google Classroom ar gyfer mathemateg, so ni'n gallu cael Google Classroom wedyn ar gyfer gwersi Cymraeg ac yn y blaen. So, ddim cyfyngiad ar faint o ddosbarthiadau allai i fod yn aelod ohonyn nhw. Reit, dwi'n mynd i sgrolio lawr o'n i ffeindio enghraifft i chi. Mae gen i ddosbarth yn fan hyn yn rhywle, mae'n ei grŵp cydweithio. So dosbarth i hwn nes i greu efo grŵp o athrawon mewn cwrs hyfforddiant yn ddiweddar. Jyst i fi gael dangos beth yw'r prif nodweddion chi o fewn y dudalen Google Classroom. So dyma ni, dyn ni mewn yn y dosbarth, mae gen i ryw fath o ffrwd. Dwi'n sylwi'n syth bin, mae hwn yn ddangos yn Saesneg. So sa'n ôl un cam, mae bosib chi gael Google Classroom yn Gymraeg bellach, so diolch i Llywodraeth Cymru, maen nhw wedi gweithio hefo Google i gyfieithu fo. So i newid hwn yn Gymraeg, dwi'n mynd i glicio ar y G fan hyn, a dwi'n mynd i fynd i manage your Google account.
Be allai wneud yn fan hyn, o'n i'n lle deipio language i mewn i'r search ar y top. Wedyn o fewn language, mi allai glicio ar y bensol math yn English, mi neu newid hwn wan i fod yn Gymraeg. So'r oll dwi angen wneud ydy search Cymraeg, clicio arno fo, select. So sa'n nôl un tudalen. Dydy'r cyfeithu'n bob tro'n berffaith. Enghraifft mae wedi newid Google account i Google cyfrif. So mae yna rhyw chydig bach o bethau eitha doniol yna weithiau. Sa'n nôl i tudalen Google Classroom, a'i nôl mewn i'r dosbarth. A dyma ni, mae hwn wan wedi dod drwodd yn Gymraeg. So mae'r dudalen cyntaf, dudalen ffrwd, yn debyg iawn unrhyw dudalen cyfryngau cymdeithasol. So mae unrhyw gyhoeddiad neu unrhyw ddigwyddiad sy'n digwydd o fewn y dosbarth mynd i'n ddangos o dop yr rhestr. Felly dyma lle fysa chi mynd wan i rannu negeseuon. So hwn yn andros o ddefnyddiol yn ystod y cyfnod yma o ddysgu y bell. Mi allai rhoi cyhoeddiad i nosbarth, neu mi allai rhoi cyhoeddiad i grŵp o unigolion o fewn y nosbarth i ac yn y blaen. Bydd unrhyw dasg dwi fel athro wedi osod yn ymddangos ar dop yr rhestr fel yr un diweddara ac yn y blaen. So ffordd da i fod rhannu negeseuon. Y brif dudalen fan hyn ydy Island, sef gwaith dosbarth. Dyma lle ydych chi fel athrawon wan yn trefnu y gwaith i mewn i ffolderi, a dyma lle ydych chi'n cadw trefn ar yr holl beth yn lle bod yn mynd yn llanast. Felly beth sydd gen i'n fan hyn ydy gwahanol ffolderi. Mae fyny fi yn llwyr beth dwi eisiau enwi'r ffolderi. So dwi'n athro cynradd, so mi sydd gen i ffolder deuryddiaeth, ffolder Cymraeg, ffolder Saesneg, mathemateg ac yn y blaen. Os ydych chi'n athrawon pynciol, mwy o thebyg mi ydych chi yn cael ffolderi sy'n cyfeirio at unedau arbennig o waith, yn cyfeirio at themau arbennig o fewn eich pynciau ac yn y blaen. Mae fyny i chi yn llwyr sut ydych chi eisiau gosod y dudalen yma. Be ydych chi'n gwneud ydy clicio ar y botwm creu, a mi allai ddewis pwnc. Felly allai greu mewn ffordd ffolderi ydyn nhw sy'n bodoli o fewn y dudalen. Unig beth ydy'r ffordd eich i gadw trefn ar eich gwaith. Felly dwi'n wedi greu pwnc a dwi'n wedi alw hwn yn grymoedd. Dwi'n athro gwyddoniaeth, dwi'n gwneud uned ar waith grymoedd, dwi'n wedi alw hwn yn grymoedd. Os yn sgrolo lawr dudalen wan, dyma ni mae'r adran grymoedd yma yn barod i fi i'w boblogi fo. Be dwi'n gallu gwneud o fewn dudalen yma, un o'r prif nodweddion ydy bod fi'n gallu gosod aseiniad. Aseiniad, gair arall am dasg ydy o, so mewn ffordd, dwi'n glicio arno fo, a dwi'n dweud teitl. So dwi'n edrych heddiw ar disgyrchiant. Cyfarwyddiadau, so ni'n awgrymu'n gryw am bod chi'n cynnig cyfarwyddiadau fan hyn a unrhyw feini prawf sy'n cyd-fynd efo'r gwaith ac yn y blaen. Dyma lle sy'n chi'n rhoi o. Mi allai ychwanegu atodiad. Er enghraifft, mae gen i fideo i blant fod yn gwylio ar YouTube sy'n cefnogi y syniad o ddysgu disgyrchiant. So mi allai mynd at YouTube, dod o hyd i'r fideo, neu pastio'r link oddi ar YouTube yna ac yn y blaen. Neu ella fe gen i stwff o distorio ar fy Google Drive, neu ella fe gen i stwff o distorio ar fy nghyfrifiadur. So fe'n gallu bod yn cyflwyniad PowerPoint, so fe'n gallu bod yn ddogfen PDF, so fe'n gallu bod yn ddogfen Word, neu so fe'n gallu bod yn rhywbeth at Publisher, so fe'n gallu bod yn unrhyw fath o ffeil sy'n gallu atodi fel deunydd cefnogol i gyd fynd efo'r gwaith. Os ydych chi eisiau gwahaniaethu, yr adran yma'n dweud pob myfyriwr, mi allai osod y gwaith i pawb yn y nosbarth i, neu mi allai ddewis grŵp unigol o blant. So dyma'r grŵp mwy abal o thalentog i, dwi'n mynd i fod yn gosod tasg unigol i'r tri yma, neu mi allai ddewis pawb, so mae gennych chi hyblygrwydd yn yr ystyr yna. Pwyntiau, mae fyny chi yn llwyr am sut ydych chi eisiau diffinio hwn. Mi allai alw hwn yn farcio allan o 6. Neu mi allai rhoi marc allan o 10, neu mi allai rhoi marc allan o 100. Neu mi allai adael y gwaith heb ei raddio. Dibynnu llwyr beth i natur y dasg. Wedyn mi na i roed hwn allan o 12, gyda sy'n cyd-fynd efo'n nghynllun marcio i. Dyddiad cyflwyno, mae croeso chi osod dyddiad. Pwnc, mae hwn waith grymoedd, so dwi'n mynd i glicio ar y gair grymoedd. Mwyn sicrhau bod yn cael ei storio am y lle cywir. A wedyn mae gennych chi hwn, yr system cyfeireb mae'n cael ei alw yn Gymraeg, rubrics, da ni'n adnabod yn Saesneg,
ffordd chi fod yn diffinio eich cynllun marcio chi. Os ydych chi'n cyd-fynd efo unrhyw asesiad, cybac ac ati, mi allwch chi diffinio eich meini prawf a mi allwch chi ddynodi sawl marc a sawl pwynt ydych chi'n cael am gwahanol adweddion ac ati. So mae hwnnw hyblyg iawn, mae fyny chi fod yn diffinio hwnnw ar eich liwt eich hun. Pan dwi'n barod dwi'n clicio'r gair gosod. Dyma'r dasg yna wan yn cael ei yrru allan. Tro nesaf fydd y disgyblion dod ar y classroom, fydden nhw'n mynd i'r ffrwd a mae yna. So mae G Clark wedi postio syniad newydd disgyrchiant. So nhw'n clicio ar hwnnw, maen nhw wedyn yn cael cyfle i fod yn gysylltu efo'r dasg yna. Fel amser yn mynd i'n flaen yn amlwg, mae gennych chi lot mwy o bethau mynd i fod yn cyrraedd fan hyn yn poblogi. Wedyn, ffordd syml iawn neu ffordd sydd fwy hwylus i chi fod yn cael trosolwg o'r gweithgaredd ydy'r tab ola yma, graddau. Mae hwn yn tab sy'n gymharol newydd, so ni'n glicio arno fo. Be dwi'n gallu gweld yma'n hyn wan ydy enwa y dysgwyr, lawr yr ochr chwith, ac ar draws y top mae gen i'r holl dasgau dwi wedi gosod. Mae hwn yn handi gyfer sawl peth, mi fyswn ni'n gallu dilyn dy hiws ar draws wan. Dwi'n gallu gweld beth ydy perfformiad dy hiws ar draws yr holl dasgau. Sut mae hi wedi bod yn perfformio, beth ydy marciau hi. Hefyd, be mae'n ddefnyddiol i weld pwy sydd wedi bod yn ymgysylltu hefo'ch tasgau chi. Os ydy dy hiws wedi cyflwyno'r gwaith yma, dwi'n cael y gair cyflwynwyd yn ymddangos, sy'n dangos pwy sydd wedi ymgysylltu efo'r tasgau. So'n sydyn iawn, mae'n rhaid trosolwg i chi o safbwynt athro, neu athrawes, mae'n rhaid trosolwg cyflym i chi o perfformiad a ymgysylltiad. O safbwynt pennaeth adran, neu arweinwyr canol, neu hyd yn oed pennaeth yr ysgol, mae bosib i chi wneud eich taith ddysgu iwan yn wneud yn digidol neu yn rhithiol. So mewn ffordd, ella i fel pennaeth yn mewn i sawl dosbarth efo yn yr ysgol, dwi'n gallu cael trosolwg sydyn gyntaf o be ydy'r tasga, sut mae'r perfformiad, sut mae'r safona draws y tasga yma, sut mae'r ymgysylltiad, neu mi allai hyd yn oed fynd i mewn i waith unigolion. So allai agor y gwaith yma, lockdown diary, a mi allai iwan weld gwaith unigol y disgyblion yma, os dwi eisiau mynd mewn i weld beth i safon y gwaith yma o ddifri. So mae hwn yn cynnig, fel dwi'n dweud, hyblygrwydd i chi fel athrawon wan, o ran sut ydych chi'n rheoli llif gwaith, a hefyd wedyn mae'r trosolwg yma chi'r syniad o beth i lefel yr ymgysylltiad. So dyna ni'n syml, fyswn ni gallu bod yma drwy dydd yn trafod Google Classroom, ond yn syml, dyna fo. Mae o ar gael i chi ddefnyddio, fory os ydych chi eisiau dechrau ddefnyddio fo. A hefyd, beth sy'n werth nodi fo, mae o yn hollol hyblyg. Mi allwch chi ddefnyddio hwn efo unrhyw bwnc, unrhyw faes. Beth sy'n dda, sy'n rhaid i'ch tasgau chi fod yn dasgau digidol. Enghraifft, dwi'n gwneud tasg mewn gwers celf, dydych chwan. Yn aml iawn, dydy celf ddim yn waith digidol. Felly, mi fyswn ni'n gallu gofyn y plant, nid dan waith celf, mi fysa nhw wedyn yn gallu gyrru llun drwy ddefnyddio ffonau symudol neu defnyddio tablet i dynnu llun y gwaith celf yna a gyrru hwnna mewn i fi fel athro i fi gael ei asesio. Felly, sy'n rhaid i bob dim fod yn ddigidol. Mae app ar gael ar ffôn symudol, app ar gael ar tablet sy'n caniatáu chi wneud hyn. Dyna fo o ran Google Classroom. Unrhyw gwestiwn, plis gyrwch nhw mewn. Os am y sian yn eistedd yma yn y cefndir, fel dwi'n dweud, yn barod i ateb y cwestiynau chi. Dwi jyst yn mynd i sôn yn sydyn cyn fi basio chi nôl at Hywel am wbeth arall sy'n newydd iawn i hwb, so mae hwn ar gael ers o gwmpas diwedd mis Mawrth dechrau mis Ebrill, wbeth yr enw Screen Castify. Be mae Screen Castify yn galluogi chi wneud ydy recordio eich sgrin. Mae'r cyfarwyddiadau ar gael yn y ddogfen yma, yr link mae Hywel wedi rhannu efo chi ar gychwyn y sesiwn, mae'n gyfarwyddiadau yna ar sut allwch chi lawrlwytho a cael mynediad at Screen Castify. Mae'n ffordd andros o ddefnyddiol o safbwynt athrawon wan i chi fod yn gallu cyflwyno tasgau, yn hytrach bod fi'n gyrru tasg ar ffurf testyn. So chydig bach, gallu bod yn amhersonol weithiau, mi allai gyflwyno tasg ar ffurf fideo, so dwi'n recordio'n sgrin, mae'n llais i yn siarad dros bynnag sydd ar y sgrin i, mwyn cyflwyno tasg, neu cyflwyno adnodd, neu cyflwyno unrhyw beth yn gallu bod wbeth yn ymwneud efo llesiant ac yn y blaen. Dyma Screen Castify yn fan hyn. Mae'n edrych yn arwydd 7 yn pwyntio i'r dde, oren. Mae hwn yn gallu bod chydig bach yn ar y deg tra da ni'n gwneud
Gweminarau byw fel hyn. Felly mi fyswn ni wan gallu rhoi tasg ar Google Classroom. Dwi jyst eisiau gliro ar lafar ond beth dwi eisiau'r disgyblion fod yn wneud. A unig beth dwi eisiau wneud ydy clicio ar y botwm record. Bydd hwnna ofyn lle fi wedyn be dwi eisiau recordio. So dwi'n mynd i recordio'n sgrin i gyd. A wedyn dwi'n mynd i clicio y botwm share. A wedyn be wnaeth y gynnig i fi wneud. Bydd y gyfri 3, 2, 1 a wedyn dwi'n recordio. Gwion, sori, dorri draws yma ne. Ia. Dydyn ni'n gweld y tab. No dach. Na. Dwi'n gweld hwnna'n cyfri wan, no? Felly, dwi wedi gosod tasg newydd ar y Classroom chi i enw fod i disgyrchiant. Felly, ydych chi angen mynd mewn i Google Classroom ac ar y dasg. A wedyn, beth dwi eisiau chi wneud ydy X, Y, Z. Efo bynnag ydych chi eisiau plant wneud. Ydych chi'n egluro, os dwi'n clicio Stop Sharing. Be wneud hwn wneud yn sydd, ydych chi'n eithaf agor tab newydd. A wneud ddangos y fideo. So, ddylswch chi weld hwn, dod drwad ar sgrin wan. So, dyma'r fideo dwi'n newydd recordio. Mi allai glicio yn mute i wrando ar y llais yn hun. Os dwi'n hapus efo hwn, mae gennau fan hyn copy shareable link, so allai glicio hwnna. A wedyn mi allai ollwng y tasg yna, allai roed y link yna i'r plant drwy Google Classroom. Mi allai yrru fo mewn e-bost. Be bynnag da chi'n i ddefnyddio i gysylltu hefo eich dysgwyr, mi allai yrru'r link yna. Mae hwnna wedyn yn dod o syth drwad i'r fideo. Mae'n trwy rhyw lefel bach personol i fod yn rhannu tasga ac yn y blaen. Unrhyw gwestiwn am Screencastify, please cysylltwch efo Oson y Sian drwy'r cwestiynau. Dwi'n mynd i roi chi nôl drosodd i Hywel wan. Os di Hywel yn barod. Ti ar mute, Hywel? Dwi'n barod, ond ydy'r sgrin yma'n barod, felly rhaid chi aros o fi yn bach. Sgrin yn bach, wan. Reit, dyma ni. Dwi'n gweld pawb yn gweld y sgrin, wan, felly dyn ni nôl ar wefan hwb. A eto, os ydyn ni'n mynd i edrych ar yr offer, mae rhaid i bwyso'r dewislen yn fan hyn. A felly, dyn ni wedi bod yn edrych ar Flipgrid, mae Gwion wedi bod ar Google for Education. Peth nesaf, dyn ni'n mynd i siarad amdano di Office 365, ond yn bras iawn, chydig o wybodaeth am bob nodwedd sy'n ar gael yma. Mae hwn yn rhywbeth newydd sydd wedi digwydd. Felly mae Outlook yn rhan o Office 365, ond rwan mae hwb wedi ychwanegu bwtwm unigol iddo fo mwyn mynd syth fewn i'ch e-byst. Ond rwan o'n i fewn i Office 365. Gwasgu'r bwtwm yna. Ydych chi'n cael yr dudalen yma o'ch blaen. Felly, jyst yn mynd i siarad yn sydyn iawn dros yr offer yma sydd ar gael i chi. Felly'r Outlook ydy'ch e-byst yn defnyddio at hubcymru.net. OneDrive ydy'ch core cwmwl. Mae hwnna'n unlimited, faint o bethau ydych chi'n gallu storio yn fanna. Ac yn ffordd dda o storio wybodaeth, data mewn ffordd saff gan fod o'n defnyddio password. Word, pawb yn gwared o Word, Excel a PowerPoint, fel mae Gwion wedi sôn o'r blaen. Mae posib lawrlwytho Office i'ch cyfrifiadur. Ac wrth i wneud hynny, mae eisiau pwyso'r bwtwm yma fan hyn, Install Office. Felly, un peth eisiau bod yn ymwybodol ohono fo, yn wedig hefo Excel yn yr fersiynau sydd ar-lein, ydych chi methu gwneud gymaint o bethau a fysach chi'n gallu gwneud yn yr un sydd wedi cael ysych chi'n lawrlwytho hwn. Felly, ia, dim llawer o bethau ychwanegol, ond jyst i bod yn ymwybodol hynny. OneNote, ffordd o greu nodiadau a cadw nhw yn digidol. Dwi'n defnyddio lot ar hwnna yn ddiweddar rwan. Teams, ffordd o gyfathrebu efo pobl o fewn eich tîm o fewn yr ysgol, a rhannu dogfennau. Class Notebook yn gweithio ar un fath a OneNote. Microsoft GwE, jyst yn ffordd o greu cyflwyniadau ac adroddiadau sydd yn interactive. A Forms ydy, fel Google Forms, creu holiduron a derbyn ymatebion yn ôl iddo falle. Un nes ar ôl fan hyn ydy Microsoft Stream, sef fersiwn Microsoft o YouTube.
Yn fanna, dyna lle fysa chi'n ffindio, dyna lle fysa chi'n ffindio hen webinarau sydd wedi cael ei greu ar hwb os ydych chi'n mynd i chwilio am hynny yn Microsoft Stream. Felly, na i basio nôl i Gwion rwan. Mae Gwion yn mynd i siarad am Adobe Spark yn sydyn iawn, dwi'n meddwl, Gwion. Felly, ni stopio rannu sgrin efo chi. Gwion yn rhannu sgrin efo chi wan gobeithio. Diolch yn fawr. Na i just rhannu'n sgrin yn gyflym iawn efo chi wan. Iawn, dyma ni. Dwi jyst yn di gloi, efo ddim, mae'n dod i gyfynedau eto, jyst yn di gloi hefo awgrymiad i chi. Yr awgrym ydy, mae'n raglen newydd ar gael ar hwb o'r enw Adobe Spark. A dwi'n gwybod os ydych chi'n gyfarwydd efo Adobe Spark, ond mae o'n becyn, oedd Pete gyfeirio at efo'r gychwyn y sesiwn, mae o'n becyn sy'n costio dwi'n meddwl 10 pint 50 ceiniog i bob defnyddiwr bob mis ydy o. So, os chi'n gwneud sym, mae'n 10 pint 50 lle os efo pob un disgybl yng Nghymru a pob un aelod o staff yng Nghymru. Dyna faint y bres mae hwn yn gostio yn ddiesol i Llywodraeth Cymru. Mae'r ffaith bod nhw'n buddsoddi gymaint yn Adobe Spark yn awgrymu fi bod nhw'n gweld potensial mawr yn y rhaglen. Dwi ddim yn gofnodi hwb, mi ddylsech chi weld Adobe Spark yn ymddangos wan ar y ddewislen. So drwy glicio i agor Adobe Spark, fel dwi'n dweud, mae yna webinarau yn bodoli ar hwb sy'n tywys chi drwy y nodweddion o'n o fewn yr holl rhaglenni sydd o fewn Adobe Spark. Jyst disgwyl hwn lwytho. Mae yna 2 rhaglen yn bodoli o fewn Adobe Spark. So mae yna wahanol agweddau i'r rhaglen. Mae gennych chi wbeth ar enw Adobe Spark Fideo, sy'n caniatáu chi gyflwyno gwybodaeth ar ffurf fideo. Mae gennych chi wbeth ar enw Adobe Spark Post, so mae hwnna'n caniatáu chi greu infographics, sy'n ffordd eitha gweledol, ffordd eitha pelgar o rannu gwybodaeth ac o gyflwyno gwybodaeth. A mae gennych chi wbeth ar enw Adobe Spark Page. Eto ffordd gyflwyno gwybodaeth mwy estynedig ydy hwnnw. Mewn ffordd ydych chi'n creu tudalen ar y we. Drwy ddefnyddio Adobe Spark Page, dyna ydy'r adnodd da ni wedi rannu efo chi heddiw, yr link mae Hywel wedi rannu. Na i ddim trafod gormod am hwn efo chi heddiw, unig beth sy'n ni'n dweud, mae bendant werth eich amser chi fod yn eistedd ella jyst am ryw 10 munud mi nos yn edrych ar beth i potensial hwn. Dwi wedi defnyddio ambell waith a dwi'n gweld hi'n anodd iawn i greu wbeth sydd ddim yn edrych yn dda. Oherwydd mae o'n cadw chi fewn ffiniau penodol. Dim os be dim honci, dim os be dim yn hestyn ni, mi allai greu wbeth ar Adobe Spark. Wedyn, yr awgrym ydy, fel dwi'n dweud, treuliwch buddsodwch chydig bach amser yn edrych ar Adobe Spark. Dwi'n siŵr fod wbeth yna sydd yn mynd i fod o werth i chi a'ch pwnc, dwi'n siŵr. Dwi jyst yn mynd i gyfeirio'n sydyn cyn i chi fynd, tro yma, at yr link mae Hywel wedi rannu hefo chi. So dyma'r link, offer hwb, cymorth ychwanegol, beth sydd ar gael a ble. So dwi'n siŵr wrth Hywel rannu'r link unwaith eto, jyst cyn i chi adael tro yma. Be da ni wedi gwneud yn fan hyn ydy cyfeirio at yr rhaglenni da ni wedi eich tywys chi drwyddyn nhw heddiw. Google for Education yn fan hyn fel enghraifft, hefo cyfres o adnoddau, fideos ydy hyn yn aml iawn, fideos byrion, 2, 3, 4 munud bob un, yn cyflwyno. So mae creu dosbarth yn Google Classroom. So os ydych chi wedi gweld hwn heddiw, mae tro gyntaf, ydych chi'n meddwl, waw, mae hwnna'n rhywbeth allai ddefnyddio, dyma lle sy'ch chi'n mynd o'n, creu dosbarth yn Google Classroom, a mi allwch chi ddefnyddio hwn, fel dwi'n dweud, fory nesaf os ydych chi'n dymuno gwneud hynny. Mae'n gyfres o stwff adnoddau defnyddiol i chi fan hyn, cymorth ychwanegol, mae yna stwff sy'n bodoli wedyn gan Google. Ni sydd wedi creu stwff uchod yma, stwff ar y top, so rhanbartha drwy Gymru sydd wedi creu hyn. Mae'r stwff ychwanegol mae'n dod gan Google. Sy'n awgrymu, os ydych chi wedi gweld rhywbeth ar Google, ydych chi'n meddwl bod chi ffansi dysgu mwy amdanyn nhw,
Mae Google yn cynnig cyrsiau ar-lein, first day of Google Classroom, first day of Google Slides ac yn y blaen. A beth di hein ydy tutorials, fideos sy'n para rhyw 5-6 munud yr un, a mae yna gyfres ohonyn nhw chi wylio, a mae yna dasga bach i chi wneud rhwng y fideos ac yn y blaen. Ffordd gwych, dyma lle nes i ddysgu sy'n defnyddio Google Classroom drwy fynd ar first day of Google Classrooms. Mae'n adnodd gwych, mae'n adnodd hynod o safonol, mae'n yna ar eich cyfer chi os ydych chi'n dymuno i ddefnyddio fo. Ac yn fan hyn, mae yna Gweminarau. So mae Llywodraeth Cymru wedi bod yn gweithio hefo Google a Office, Microsoft a Flipgrid ac yn y blaen mwyn creu Gweminarau. Mae yna links i'r Gweminarau yn y ddogfen yma, so cliciwch ar y link, wedyn fydd hwnna yn dych chi drwodd at dudalen lle mae yna wybodaeth ar sut allwch chi gael mynediad at y Gweminarau yma. So mae yna stwff yma ar Office 365, mae yna stwff yma ar Screencastify, Adobe Spark, a Flipgrid. Dyn, please, os ydych chi amser, os ydych chi ddiddordeb i edrych mewn fwy o fanylder ar rhywbeth, dyma lle sy'n ni'n awgrymu bod chi'n mynd. So, dwi'n siŵr bod Hywel wedi rhannu'r link yna. Dwi'n wedi rhannu un link arall efo chi wan. Os allwch chi rhoi munud o'ch amser i ni pnawn yma. Dwi'n wedi rhannu link i ffurflen adborth. A prif bwrpas y ffurflen adborth yma ydy ni gael clywed ganddo chi be ysach chi'n hoffi i weld yn y dyfodol. So os ysach chi'n hoffi Gwemina'r arall a rhywbeth penodol, plis rhannwch syniadau hefo ni drwy lenwi y ffurflen yma. Hefyd, ni gael gweld pwy sydd wedi dod yma, pwy sydd wedi gwylio heddiw, be ydych chi'n feddwl o'r Gwemina'r ydy'r math yma o sesiynau yn effeithiol, ydych chi wedi mwynhau, beth sy'n gallu gwneud y well tro nesaf, ydych chi wedi hen arfer o'r math yma gwestiynau. Felly, plis llenwch y ffurflen yna ar link ola i fi rannu hefo chi wan ar y chat. Diolch yn fawr iawn chi'n rhoid eich amser, pnawn yma, dwi'n chydig bach dros yn amser, ond dwi'n gobeithio bod chi wedi dysgu beth, dwi'n gobeithio bod yna chi fwy syniadau wan i fynd i chwilio am fwy o bethau. Mi fydd y tîm yma am ryw 10 munud eto, da ni wedi orffan yr alwad, ond mae bosib i chi yrru cwestiynau i mewn ar ôl i'r alwad yma orffan. Os ysgrifennwch chi fwy cwestiynau, fyddwn ni falch iawn o gael ateb i ni. Mae yna 52 yn y gysuon wedi cyrraedd i pnawn yma, so diolch i chi am yr cwestiynau, gobeithio bod chi wedi cael yr atebion oedd chi angen. Fel dwi'n dweud, mae gennych chi ryw 10 munud i yrru mwy o stwff. Diolch yn fawr iawn chi, hwyl fawr, tara.